Machaq arunakan pachapa, momento de neologismos en aymara. Rubén Hilari Jilalo Qhispin wakicht'atawa. Kamsapxañänis aymaranxa? ¿Cómo dicen y decimos celular en aymara? Celulara aymar kipstayatawa. Refonemización. Chililiri ist'atarjamawa. Onomatopeya. Jawsaña amuyuw utjir arunakan mayjt'i. Resemantización. Qillqa uta tamankirinakan wakicht'atawa. Qillqa uta desde la ciudad aymara El Alto. Aymar qullan aru yatintasipkakiñäni.